Te Matatini, He huihuinga e kitea ai ngā tino kapa o Aotearoa ki te wāhi kotahi e whakanui ai ngā mahi a Tānerore me Hinerēhia anō hoki. Mai te whakataetae tuatahi i te tau 1972, kua tū te whakataetae nei i ia rua tau ki ngā rohe puta noa i te motu, ā, hei te tau e heke mai nei ka 50 tau tēnei kaupapa e tū ana. Hei whakanui, kua whakaemi mai ngā kaihaka o mua, o wā tū hoki ki te hopu i tētahi kōpae puoro o ngā waiata rongonui nō ngā tau kua pahure. Ā, nā ētahi rangatahi te waimarie ki te whai wāhi atu ki tēnei kaupapa. Kua roa e mātaki ana i ēnei whetū, ā, kua kaha whakatenatena, kua whakaaweawe mai i a au me aku mahi, ā, nā reira te kite, te rongo otirā te waiata tahi me ēnei o ngā kaihaka he ohonga moemoeā. Kāre au i paku whakaaro, ā, ka āhei ana au te tū Ki ō rātou taha, whakaharatau, waiata. Rawe te kite i ēnei taniwha e poipoi i a mātou, ngā pēpi o te rōpū nei, e tautoko, e manaaki ana i a mātou. Tēnei mea te noho ki a rātou rekereke, ā, me te waiata tahi, kāre he kupu e taea ai te whakahua i aku kare ā-roto i tēnei wā tonu. Ko ngā waiata o roto nō ngā tau E hia kē nei ki muri, heoi anō e hāngai tonu ana ki ēnei rā. E rongo ana i ngā wāhanga e toru o tēnei kōpae, arā, ko te mata kōkiri, ko ngā kaiwaiata o ēnei rangi tonu e whakahou ana i ngā waiata kapa haka, arā, ko te mātātoa, tētahi waiata o tētahi kapa toa o ia tau, ana ko te mātākāinga, ko te tīpako i tētahi waiata nō ia rohe. Ana hei, hei tuku atu, hei whakamārama atu, otirā hei whakakotahi mai i ngā iwi katoa ki te kōpae kotahi. Yeah, the pure fact that this is gonna be an album and live on forever is just the best thing. It's been good for me too, because I've been singing all these songs all my life and I've been singing the wrong words. I just found out. Ko tētahi o ngā painga o tēnei kōpae, ko te whakahoki mai i ngā waiata o nehe, arā ki ēnei rangi tonu. Ko tōku tūmanako mō tēnei kaupapa kia āhua whakakotahi ngā iwi. Mai i ēnei waiata kia ako i ngā waiata o tēnā rohe, o tēnā rohe, kia waiata, kia tukuna. Ā, me taku whakapono, mā te kawe mai i ēnei waiata o nehe, ka mōhio hoki ngā rangatahi o ēnei rangi, ā, he waiata nō Te Matatini. Nā reira, koinā ētahi o ngā āhuaranga reka o tēnei kaupapa ko ngā akoranga o roto. Atu i te whakarauora i ēnei waiata ātaahua, ā, i mea mai a Rob, we are making history. Nō reira, i tūmeke katoa au i tērā whakaaro.